Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vous présente le programme de première année. كامل les modules اللي تقراوهم في ال S1 وفي ال S2 ان شاء الله. On commence directement les modules de S1. On commence par les modules de S1. Juste une remarque avant qu'on commence, quand on a des unités d'enseignement. C'est quoi unité d'enseignement? C'est-à-dire une unité qui regroupe des modules. Par exemple, on prend l'exemple l'unité fondamentale 1. L'unité fondamentale 1 regroupe les modules suivants. Chimie générale et organique, coefficient 3. Biologie cellulaire, coefficient 4. Mathématiques statistiques, c'est coefficient 2. On passe à la deuxième, l'unité méthodologie. Géologie et technique de communication et d'expression. Géologie, coefficient 3. Technique de communication et d'expression, coefficient 2. Généralement, c'est le français. La troisième, unité découverte. Méthode de travail et terminologie MTT, c'est l'abréviation coefficient 2. Et histoire universelle des sciences biologiques, coefficient 1. On commence par le module chimie générale et organique. Le module هذا فيه une partie TD, une partie cours. ال partie ال cours واش تقراو فيها؟ فيها la classification périodique et propriétés des éléments، فيها la description de tableau périodique, les colonnes, les lignes كامل، معناتها الجدول الدوري tableau périodique، فيه les orbitales atomiques, ال s, p, d. هادو les notions كامل راح تقراوهم وتعرفوا واش معناتها كامل. و le point le plus important هو la configuration électronique. هذا le point le plus important cours. هذا كامل les tests و les examens راح ديروهم فيها la configuration électronique. La partie TD هي des exos, c'est-à-dire des exercices ديروهم واش قريتو في ال cours، شغل هو ديروا له pratique في ال TD. Le deuxième module, biologie cellulaire، فيه cours, TD, TP. Le cours واش فيه كامل؟ فيه le chapitre 1, c'est les eucaryotes. Le deuxième chapitre, prokaryotes. Le troisième chapitre, c'est la membrane plasmique. Le quatrième chapitre, c'est la cytosquelette. Le cinquième chapitre, c'est l'appareil de Golgi. Le chapitre numéro 6, إذا وصلتوه، هو la réticulum endoplasmique. هذا concernant le cours. Concernant le TD, le premier TD راح تقراو les microscopes. Les trois types de microscopes. عندنا le microscope optique وعندنا le microscope électronique. Et le microscope électronique فيه deux. فيه à balayage, فيه à transmission. وتزيدوا تقراو la résolution كامل هادو. Le deuxième TD, c'est les transports membranaires. Le troisième, c'est les jonctions intercellulaires. Le quatrième, c'est les ribosomes. Le cinquième, la mitochondrie. Le dernier TD, c'est la matrice extracellulaire. Pour les TP, le premier TP, c'est la cellule animale et végétale. Le troisième TP, c'est le noyau interphasique. C'est tout pour le programme de biologie cellulaire. ومن بعد عندنا le module mathématiques statistiques, ال maths. ال maths, c'est le programme de bac. Exactement واش قريتو في ال bac راح تعاودوه في première année. Module de géologie. Le module de géologie كيما قرينا في ال CEM وفي ال lycée. La géologie فيها le système solaire، فيها les étoiles, les galaxies، تقراهم en détail، فيها les roches, les types de roches, les caractéristiques des roches. Le module technique de communication d'expression français. Français كاين cours, TD. Partie cours, par exemple, نديرو فيها la rédaction d'une lettre administrative, comment faire un compte rendu, comment faire un exposé. هذا كامل نقراوه في ال cours français. La partie TD, le premier TD تبداو ب la conjugaison, présent, passé, futur, etc. ب les exercices تاعهم. من بعد ديروا la voix active ou passive. ديروا par la suite texte, par exemple تخيروا des textes وديروا لهم l'analyse. وديروا ثان un TD واسمو le sens des mots، واش معناتها، par exemple les synonymes, les antonymes, les homonymes. هذا هو. C'est tout pour le module de français. Méthode de travail et terminologie, module MTT. هذه هي l'abréviation qu'on utilise pour ce module. Ce module, la valeur تاعو وين تعرفوها؟ كي تروحوا ديروا mémoire في 3 année وفي master 2. وعلاه قلت هكذا؟ Puisque كاين واحد le chapitre واسمو référence bibliographique. هذا le chapitre يعلمك كيفاه دير une référence bibliographique في ال mémoire تاعك ولا l'exposé تاعك ولا même si ال compte rendu تاعك. Des fois كاين certains comptes rendus نديرو لهم des références باش يكون le travail تاعنا professionnel. ال module هذا عنده un TD. Le TD تاعو واش راح تقراو فيه؟ C'est la ponctuation، وقتاش نستعملو la virgule، وقتاش نستعملو les guillemets، وقتاش نستعملو les deux points, et cetera. Le dernier module pour le S1, l'histoire universelle des sciences biologiques. Le module هذا فيه uniquement le cours. واش تقراو فيه؟ Les civilisations, l'évolution des sciences. يعني c'est un module حفيظه, sincèrement c'est un module حفيظه. يعني لا profitيتو فيه, حفظتو, تدو la note. C'est bon, on a terminé pour les modules de S1. Maintenant, les modules de S2. Les modules de S2, on a la thermodynamique et chimie des solutions, coefficient 3. Biologie végétale, coefficient 3. Biologie animale, coefficient 3. C'est l'unité fondamentale. L'unité méthodologique, c'est physique, technique de communication d'expression. Physique, coefficient 3. Technique de communication d'expression 2, c'est anglais pour le deuxième semestre. L'unité découverte, sciences de la vie et impact socio-économique, coefficient 2. Méthodologie de travail, terminologie MTT كيما قلنا في S1, coefficient 1. Le module thermodynamique et chimie de solution ou chimie 2. Ce module فيه cours, TD. Le cours, c'est thermodynamique et chimie des solutions en détail كامل. و la partie TD, c'est le pratique. Biologie végétale. Biologie végétale فيه cours, TP. La partie cours, واش تقراو فيها des notions مع الاول تاع l'évolution تاع la biologie végétale, les angiospermes, les gymnospermes, etc. Par la suite, le dernier chapitre تقراو فيه les tissus. عندنا tissu revêtement, parenchyme, etc. La partie TP, واش تقراو فيها؟ Par exemple la racine, tige, feuille. هادو تقراوهم en détail pour les angio, pour les gymno. Par la suite, عندكم la double coloration وعندكم le tissu de revêtement, parenchyme, etc. وكاين ثان un herbier. Herbier هذا نهضر عليه par la suite. Le module biologie animale فيه cours, TP. Pour le cours, تقراو فيه l'embryologie ou les tissus. Le premier chapitre, la première partie هو les tissus. عندنا les tissus conjonctifs, osseuse, épithélium, glandulaire, etc. و la dernière partie, c'est l'embryologie. Le TP واش تقراو فيه؟ Des notions على les tissus كامل. Pour le TP de la biologie animale, c'est pas un TP pratique, c'est juste que chaque tissu تهضروا عليه en détail. Module physique, module physique, c'est cours, TD. TD, c'est des exos. Le cours فيه les dimensions, les unités, analyse vectorielle et le dernier, c'est l'optique. Généralement نحبسو هنا. Technique de communication d'expression, c'est anglais, c'est module anglais. Module anglais فيه cours, TD. Cours, TD, c'est des exos. Le cours d'anglais, généralement, on commence par la conjugaison. Past, future, present, past continuous, present continuous, etc. Le deuxième cours, c'est le suffixe et les préfixes. For example, I give you an example. Abiotique. Abiotique, فيه un préfixe. هو le a. Le a, it means without. Bio, it means life. Tic, it means relating to. Donc, هذا واش كاين. Le troisième, c'est des textes. Par exemple, le premier texte حنا اللي درناه راني شافيه, c'est sur le glucose. Un texte هكذا كامل فيه des questions sur le texte وفيه les suffixes. La rédaction d'un CV هو le dernier chapitre في ال module تاع anglais. Donc c'est tout pour le module d'anglais. Le module MTT, c'est la suite تاع le semestre 1. Le dernier module, c'est la science de la vie et impact socio-économique. Ce module, cours, TD. La partie TD, c'est généralement sous forme des exposés. Des thèmes à proposer pour les étudiants. يخيروا يديروا exposé عليها. ان شاء الله ندير لكم une vidéo spécialement pour les exposés, كيف نديروا exposé, واش من les sites اللي نجبدوا منهم fiables. Le cours, c'est le premier cours, c'est la production végétale. Le deuxième, c'est la production animale, l'élevage et tout ça. Le troisième, c'est toxicologie. Et le dernier, c'est la biologie et de la santé. Généralement, نحبسوا في la biologie de la santé puisque le temps ما يكفيناش. Donc c'est tout pour les modules de S2, c'est tout pour le programme تاع la première année. C'est tout pour la vidéo d'aujourd'hui. نتلاقاو في vidéo جديدة إن شاء الله. On commence directement le programme par le module biologie cellulaire. نخلي لكم ال résumé و le cours في la page Insta, Facebook. N'oubliez pas de mettre un j'aime, partage et abonnez-vous.